Tam sim no ces tab tom nyob hauv lawv tab tom ua cov duab dab tsi ne zoo yam cov no na. Lawv tab tom ua nrov heev os thiab neeg ua coob heev os. Ces kuv los qhia peb ua hais tias vib thi ua yuav ua li cas thiaj tau cov duab zoo yam li lawv cov uas lawv ua thiab tso tso nyob rau hauv loj online hauv no. Ces lawv tej zaum lawv kuj muaj lawv vib thi ua tab sis mas kuv los qhia peb ua vib thi siv AI ntawm no, siv tus AI uas hu tias Gemini ntawm no na. Yog koj tsis tau muaj no ces koj pais download tus AI no los. Yog koj muaj lawm no ces koj cia li los mus siv ib yam li kuv yuav qhia peb ntawm no. Koj tau nkag mus rau hauv ces uas koj tib ces nws yeej kom koj login phaj koj tus email los yog tias phaj koj tus Google mas txis email, thiab koj muaj tsawg tus thiab koj xav siv tus email twg no yom. Thaum koj nkag rau hauv lawm no ces koj los saib ntawm no koj los kho kom koj tus no mus yog 2.5 yam hauv no, 2.5 Flash ntawm no. Tus Pro no mas tus them nyiaj, tus hauv qab no tus them nyiaj. Ces koj txhob au tus Pro no, koj au tus saum no. Thaum koj au tau tus no lawm no ces koj mus xaiv koj ib daim duab, koj mus xaiv koj daim duab ces koj nim no nkag mus rau hauv. Es piv txwv zoo yam tias yog kuv au daim duab zoo yam li daim no na. Thaum kuv au tau daim duab no rau no lawm no ces kuv los vas tus prompt no rau, kuv muaj ib tug prompt no, kuv mam li muab tus prompt ntawm no cia rau hauv qab uas daim video ntawm no hauv description hauv no na. Muab rau hauv no ces koj mam li ua qhov no, koj mam li mus copy kuv daim tus prompt no coj pais rau koj siv rau koj daim video ntawm no. Ces kuv vas rau no. Ces tus prompt no ces yog prompt xas Askiv xwb, prompt xas Askiv tab sis kuv mam li muab cia rau hauv. Ces koj mus dab tsi ne, ua ib yam li qhov kuv qhia no. Ces kuv xa pais. Ces koj nyob tos li ib pliag ntawd. Daim duab kuv muab no los kuj yog kom AI ua rau kuv thiab, tab sis kuv ua tau los kuv download cia tag ces kuv rov qab nim no muab coj mus rau AI ua tshiab. Tau tias daim no zoo nkauj heev. Tus hluas nkauj no ces khwv ib yam li tib neeg kiag li ntawd. Ok, ces koj yuav pom tias kuv ua tau daim duab los zoo yam daim no thiab nws ua tau ceev heev, ceev thiab sai heev. Ces piv txwv yam li hais tias yog kuv xav ua ntxiv no los kuv kuj rov qab pais uas muab daim duab tshiab los no. Muab rau daim duab tshiab los, tab sis mas kuv tsis muab lwm tus neeg, kuv muab zoo yam li xws mus zoo yam tus no. Kuv rov qab vas tus prompt no rau, zoo nkaus li nws pom tsis tseeb na yom. Kuv saib qhov ntawd me me ntxiv tias kom au li no, la dav 8K no saib nws puas pom tseeb rau kuv. Daim no yog daim duab thib ib kuv ua tau los zoo li no. Ces kuv xa daim ntawm no pais. Daim no ces nws nyob rau nroog loj, kuv xa pais tab sis mas tej zaum nws yuav txiav tus neeg tawm los es coj los ua zoo yam li daim ntawm no. Ok, ces koj yuav pom tias nws ua tau los zoo yam li tam sim no. Txij no ces kuv ho sim siv daim duab no thiab nws ua tau los zoo li cas os, peb mus saib ua ke tau na. Thaum kuv muab tau daim duab los rau no lawm no ces kuv los xa tus prompt qub pais xwb, ces kuv muab daim duab yog ob tsi ob tug neeg no. Muaj ib tug uas duab AI nyob pem toj no, ho ib tug yog tus tib neeg nyob sawv ntawm lub tej nroog lub tsev yog lub zos Hmoob no na. Kuv xa ob tug neeg pais rau nws saib nws ua tau los zoo li cas. Ok, twb tau los tias nws ua tau los zoo li no. Kuj zoo nkauj na, ua no kuj tau los zoo nkauj kawg. Thiab no ces kuv ho sim muab tus hluas nkauj no xa pais seb nws ua tau los zoo li cas. Nws ua ceev ceev xwb, tus AI no ua duab sai sai thiab na, tsis tos ntev, pab mam li 20 hais 30 vib, tej zaum thaj tsam no na, kuj tsis ntev li, sai sai ha. Thiab nws tseem has xam tau yus tus neeg zoo li tus qub kiag xwb, nws yeej tsis pauv ntau li os. Yog koj nyiam ua dab neeg, piav dab neeg uas cov dab tsi ne, duab kom zoo li tus neeg qub tas li no ces thwm tau tias koj siv tus no no ces pab tau koj zoo ha. Tus no mas yog AI Gemini Google li os, tab sis tus model mas yog Nano Banana no, nws siv tus model ntawd, ces tam sim no ces tus model no ua tau duab zoo nkauj heev. Tos me me os, nws twb yuav tau daim duab nyob rau qab no na. Kuv kuj tsis tau teeb ves las kiag tab sis kuv xav liaj pab mas nroo ib yam li 20:30 no xwb. Los yog tias tej zaum kuj qeeb los qeeb tsis ntau sab no, muaj qee zaum yog tias nws hnev ceev ces tej zaum tsuas txij li no, yog hnev qeeb tej zaum nyaj yuav ntau 1 nas this tej. Tab sis mas thwm tau tias nws kuj ua ceev zog. Tus nim no peb khaws siv los zoo yam li tus ChatGPT ntawd as. Tus ntawd ua tau duab zoo nkauj kawg hab tab sis tus ntawd laij duab qeeb zog tus no. Ok, ces hauv qab no ces kuj yog tias nws ua tau daim video los rau kuv, tsis yog video, thov txim ntau yuam kev, nws yog daim duab. Nws tuaj yeem tawm no sab ceg rau kuv tag nrho puv nkaus lub cev, kuv xa nws tsuas yog muaj txij ib yam li ntawm no sab nraum no, txij lub duav no xwb tab sis nws xam maj tawm rau kuv ntxiv tag nrho, pom tag nrho neeg. Ces tau los yog daim hauv no. Li kuv hais dhau mus ntawd yog tus AI no ces nws ua tau dawb ua tau free li ntawd, thiab nws tseem ua tau ceev thiab na, tsis tau muaj cam kas li ua tau sab daim duab los ua na. Yog hais tias koj tab tom ua koj cov dab neeg zoo zoo ces koj siv tus no ua tau na. Ho yog koj nug hais tias ntawv Hmoob no ua puas laib no ces koj dab tsi ne sim ua ntawv Hmoob, tab sis kuv twb sim los, kuv sim los nws tsis tshua keej na. Ces kuv neb naj tias koj kav tsij sau ntawv Hmoob tom ChatGPT los tau, es pes ua ntawv Askiv mas coj los ua hauv no los yeej laib. Ho koj tuaj yeem sau ntawv Hmoob hauv no na kom tus no nws pes ua ntawv Askiv, koj cia li ua kiag hauv tus Gemini no los yeej tau ib yam nkaus. Tus no ces nws yeej yog keej keej ib yam li tus AI uas no ChatGPT ntawd thiab os. Koj xav paub dab tsi los koj yeej nug nws tau tag nrho tus no na. Nyob rau tam sim no ces kuv rov qab tuaj pem ib daim ntxiv yog daim no, kuv yuav ua daim no seb nws tawm los zoo li cas os. Thaum kuv muab tau daim duab coj tso rau qhov no lawm no ces kuv cia li los ntaus dab tsi ne tus prompt qub rau, copy vas no rau, ces kuv xa pais. Ces tos tsis ntev li os, yog tias lub sij hawm twg tus twg yog koj ua tau, yog tias nws tos qeeb na, ces koj muab tawm mus koj mam rov qab los ua lub tshiab vim tias tej zaum thaum ntawd nws daig los yog nws qeeb lawm ces ua tsis tau. Ho yog thaum nws tau no ces nws ua li ceev ceev li pab mam li 20:30 vib no ha, yog qeeb os, ho yog ceev ces tseem pab mam li 20 rov qab los 10 vib no xwb lawm. Ok, pab mam li no nws twb ua tau na. Ces koj yuav pom tau tias nws ua tau zoo li no. Kuv twb tsis xa nim no tag nrho, yog kuv twb tsis xa muaj nws sab taw tab sis nws tuaj yeem muab tag nrho sab taw los rau kuv. Nws yuav ua tau los zoo nkauj ib yam li qhov peb pom nyob rau ntawm no. Ces tuaj yeem download, download ces yog ua li cas download ces koj tau rau qhov no ces koj yeej pom muaj ib tug lub xom nyob saum no yom, ces koj cia li nyem qhov saum no ces koj yuav pom tias nws tab tom download, download tes tes rau koj ces koj mam li mus qhib saib, qhib qhov no saib mus, koj yuav pom tias nws tseeb heev. Nws pom tau tseeb heev os, nws tsis zoo yam qhov nyob rau hauv no nws yuav plooj os. Xws mus tias kuv mus saib daim saum toj saum no nws muaj ntsis plooj yom, kuv nyob rau hauv xov tooj no, ho tus AI no nws muaj ntsis plooj, kuv sim muab download coj mus cia saib rau tom seb nws puas plooj os. Tus thib ib saum no sub pom muaj ntsis tsis tshua tseeb heev ces download cia. Download ces yog saum tus lub xom nqis saum no xwb koj yeej pom na qhov no na. Tag lawm ces kuv cia li, ok, nws ploj pais lawm, sim ib zaug ntxiv. Qhib mus saib. Ces pom hais tias pom tseeb npaum no na, thiab lub ntsej muag ces tseem yog tus qub ntag. Ho tus nws ua tau ces yog tus sab tom no. Ok, ces kuv los ntsib peb no xwb os, yog nej coj mus sim ua nej ho ua puas laib. Yog tias nej ua tsis laib no sau ntawv rau hauv no qhia rau kuv, kuv thiaj paub los teb rau nej. Nej txhua txhua tsab ntawv kuv yeej teb tag nrho na. Tej zaum kuv teb mus nej ho tsis teb rov qab rau kuv thiab los kuj muaj. Los yog hais tias koj ho xav paub txog tus AI twg ces kom kuv los neb na rau peb no los koj sau ntawv rau hauv no tau. Thiab yog tias koj saib tas muaj pab nyuaj koj nyiam no ces koj ho txhob hnov qab los caum kuv rau hauv no, kom like kom share rau hauv no los yog tias kom tiv tam kuv cia rau hauv no, kuv yuav rov qab los qhia peb mus lawm tom ntej no ntau rau tod. Ua tsaug ntau koj tseem siv koj lub sij hawm muaj nuj nqis coj los saib daim video no thaum pib txog thaum xaus thiab.